Слухайте, <гану> <гану> так е, у виконанні народного депутата. Давайте і це на Ютуб викинути. Уявляйте, що я тобі кажу, це поб'є всі рекорди у виконанні народного депутата України Олега Ляшка у серці Німеччини Дюсельдорф. Наша песня, наша яка объединяет миллионы людей. День Победы. Нас да, арестуют. Бог. чтобы не Только тихонечко. День Победы, как он был от нас далек, Как во под подушим таял уголек. Были версты, обваленные были, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша родина очей Дни и ночи битву трудную вели Этот день мы приближали как могли Это день победы Порохом пропах Это праздник сединою на висках это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Ну и покажи! О-о-о! Супер! Супер! Thank you very much! І, я і, була і, не права, поживляли чоловіка з пивом на вечором. І покажіть мені іншого. Я, Влад, я прощу, я і, і покажіть мені іншого депутата, який у серці Німеччини заспіває цю після Западна Германія. От так, розумієте? От що значить любити країну, от що значить бути патріат, патріотом. Треба нічого не боятися. Треба от робити, що ти вважаєш. Слушайте, 66 лет минуло после войны мы уже примирили, взаимодействовали, все глобализовали, но свою историю, свои великие перемены...